vaseketeri paparulani yaloye namuntlha sweswi a nga duma hi swona swi ya ku ndlekeni tlhelela Pitori ku a ni ri kona last Sunday na namuntlha ti ya ku vuyeni n'wina mi nga ta kota ku fikani ni ta va ni ri kona kwele ni nga tshiya ni tshivela kona ndilo lowuya wa matsandza hayi lowu wa mavivi tanani mi ta vona sweswo swi ndleka maybe swa namuntlha swi ta endla laya a swi tiva na mi swi tiva na Xikwembu hi ku ko va ndlozi leswiya kahle kahle tanani mi ta ni vona ni ta va ni kha ni suka maybe vo ma-7 ni ya kona kwele mara tirho hi ta va hi kha hi sungula leti ni ya kwele Pitori kwele tanani tikhwini ta tsemeka mo longa swibelana loko swi tlhatlheka kwele hi ta lomba swa tinayiti na tinjara swi ta rhungiwa hi ku tsaka ka n'wina na vazelekere vo to va ri kona se hi kombela ku n'wina va ku rhandza swilo vazelekere va to va ri kona mina vazelekere a ni va zondi va ri vanhu va dyohelana va tlhela va rivalelana se leswi nga kona a swi vuli ku mina vazelekere hi ku ntwa van'wana vo rhandza ku vulavula va ku hayi vo n'wina ma hi bayizisa vo n'wina vo hi bayizisa vanhu loko va holovini va hlangana se leswi nga kona ni ta mi tivisa lexiwani a ni tirhi na vona vazelekere mara ku kumeka mina na vona hi xowetana a hi problem hi leswi Xikwembu xi tsakelaka swona sweswo ka mahanyelo ma munhu a ni zondana na vazelekere ha xowetana ku va kahle hi to ka hi nga ha tirhi swin'we sweswo a hi nandzu mara ha xowetana hi hlangana ku va kahle tanani mi ta ni vona ni ta va kona kwele mi ta ti vona disco light hayi ni ta va ka xibohi suti swi nga endleki xisuti xi ta jika kwele mi ta swi vona kahle hi mina na n'wina namuntlha tshinelani ta vuya kwele va ri ku yima hansi ka sinya ni khomi nhloko swi vuli ku ni la ku tsema sinya swa omelela kuma ku na wisa ni huma tihon'wini no ti kokela moya ni ta henda ni famba lomu ni suka kona a hi yeni vaseketeri hayi hi ta va hi ra vona na vo manager va lovo rhandza vavasati ta va ni ri na vona va kona ni ta va ni ri na vona kusuhi va kona kwele na va Gagaxo hayi va kona vaseketeri va kona vaseketeri va mina vhela sweswi ka nkarhi wa sweswi a hi lavo chuwa ni hi lava va nga na swilo swa vona hayi na mina ni tiyile kahle kahle swi ri ni ya nghena xitejini na mina ni tsakisa vanhu a ni tiyile leswi swa ku ni tshama ni nga ri na mali hayi a swa ha laveki ni ri celebrate ni ta va design va humhantsongo wa rhulani swi swo jikajikanyana n'wana ku a ni kombenyana mali ya airtime no tshame ro hemba ni ku a yi se nghena mali a yi se nghena kwihi manager mali yi tshama khadini yi kona na ku ni khoma wele ti komanyana xitlipalanyana i celebrate ni fana khoma matluka ma fana va tshama ri kona hi ku hi tshama hi ri ku kheni a yi se yimani wo tshama hi kha loko sinya wu hlukile wo kha matluka ma hambene ku na lama blue ku na lama ma ku tshuka hi swona kahle kahle hi va laha kwala hi na vona vamhatsa ku va rhula hi leswo hi va lavaya va tumbela va vona okay un'wana yena wa fan ya paparulani a nga na hina kwala a nga ku hi voneni hayi i fan ni hi fakele mi tumbela yini ti-fan ti nga ta kwala so ya hi sweswo hi ta va hi ri tijuta nyamuntlha hi ta va hi ri na kha hi celebrate party hi ta va hi ri na vo Leker Gagash na the other public figures ta social media hi ta va hi ri na tona a hlangani na tijuta hi lava vanhu va le ku ngheneni vanhu ma vona va le ku teni va ta va ta vona inkambi lavawani hi lava va le ku teni va ta va va xeweta ka va hindza hi patu ka so ya hi swona sweswo tshunelani Mr Scotch mi ta va byela ku mindzuku mi ta va mi ri Soweto na le tindhawu ti-2 mi ta mi ri Soweto mindzuku mi sota mi ta mi ri kerekeni a Diepkloof mi karhi mi khongela mi tlhela mi phefemela vakereki vaseketeri hayi mindzuku hi mhaka ya Soweto swi nga le tani heyi nkarhi wa ku wisa ku hava mara hayi a ni hi tirhi lowu ni nga nyikiwa wona hi Xikwembu ni ta va ni ri Soweto na kwele a kerekeni ni ta va ni ri kona va ta rhanga va hi khongerisa ku boha xikhongelo laya va ku hayi paparula na n'wi khensa ka mintirho ya yena kahle lava solaka mina lava zondaku mina swi fana swoswo a ni philana a nga dyi viriviri hi ya sweka xisevo ivi wehe u rhanga ku viriviri i ta na 5 liter ya viriviri u fika ku swe a panini
hi ku a nga dyi la ku a nga dyi xixevo lexiwani i mona sweswo na ngoma ya vula ku munhu wa tima i na mona se vaseketeri hi nga hanyi hi ndlela leyo na maveveveve mablood maveve vutisa n'winyi wa mhaka i ta kota ku kuma ntiyiso mhaka ya veve swa borha i nga ndli mona ka munhu un'wani tiva timhaka ta wena letiwani wehe i hanyisaka swona i feyisa na tona tshika timhaka ta vanhu van'wana timhaka ta vanhu van'wana ta hlupha hi ku sweswi vanhu van'wana va le ku vulavuleni va ri he no loko ni ku na jika ne hala va ku hayi hi paparulani n'wina na lekere ma hi bayizisa mina ku bayizisa vanhu ni fanele ni sondza lekere mina yo we aviseli gazeli maswisa se mi ni fanele ni sondza munhu vanhu va tshikana va tlhela va rivalelana ku ri swa diphenda ku ri mi hambanisi njhani mara loko u ya byela nsati wa wena u ri cheri ya wena ku hayi wa ni jolela a wu n'wi vonanga ka jona i vu n'wi tshika ya vulavuleka hele a wu n'wi vonanga hi swona i maveve na ti-Facebook sweswi nga kona ma tshama hansi mi vulavula loko ku no marisile la ndlondlweni ta n'wina kahle kahle va ri paparulani wa vulavula hi leswo va tsakisiwa hi ku tolomentli picture leyi va nga hleketelanga na va twa nga ku mi le ku lweni i munhu wa tima i munhu wa tima loye u na mona hi leswo munhu wa tima na ngoma ya vulavula i na mona yimani ku va na timbilu ta mimitwa hi ku ma hi vavisa hina a hi dyi ka swona swakudya hi chavo n'wina tshikani mona mani yimani na mhaka mi ma ya tiyiso ene ve ri mintirhi leyinene yi beliwa mavoko munhu ya n'wi khoma hi voko xikwembu xi ta kota ku katekisa na wena yima mbilu ya mona ku a wu nge yi heli na mbilu yaleyo mbilu yaleyo hi to ku kandziyela swi fana loko hi khongela kerekeni hi kandziyela mani hi kandziyela sathani hi mintirhi yo biha a hi alanga un'wana wa xikwembu mara no i na mintirhi yo biha hi ri laha hi yena u tshama mi tshame yi vona kereke leyi va yi goxa ne va mbala yini swilo leswiya makhaki makhakhi na manyanyata loko hi cina hi ku hi kandziyela yena ma yi twisisa se na n'wina mi nga tli ku hi mi kandziyela hi la ku famba kahle kahle ka life ya hina hi leswo tanani mi ta ni vona alright hi leswo thank you guys for watching thank you guys for tuning in hi ta hlangana a Pretoria a Dijuta I love you guys take care and God bless you tara